Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni lungset umtah Deichamkim chule alenna gamthip noi, Saijang khomun in akei thusim, DM Joel Kipgen author a Sisomleng in asut chu ina ngai u hitin. Kei masang uvin hiche channel a dinga first time nahile subscribe nabol in ti jong kahin tem uve, thusim achai chan hin ngai dingin kahin tem uve. Thusim ana ngai pan tau hite. Gamgil gamthip gimnei tah mun a chun, Mong-on thingphung chung khat a mihem tobang ahilouleh thilha tobang nucha ni atou lhonin, chupet a chun gollhang khat in chuche vadung chu ahin jui suh peh in, amapa chun thalpi akipoh in anung lama thalchang pohna aliva thei jong chu apon, asunga thalchang tampi jong akipoh in, khothei lou hile lungmong sela chuche vadung chu ajui suh peh chun, photlot in vadung panga Mong-on chunga chutia tou te nucha chu ahin mudoh pai tan. Ama jong akichat toh, atijat toh, akingdot liu jengin, adip in, tichun tung tung ahin ti jeng tan. Hiche hi hagam nei thilha te ahilouleh idang vang hitapon tin, alungthim a hibang gamthip noiya chule gamgim nei noiya pi hi mihem aum ding vangin ginchat aum mong poi, tin agelin. Amapa chu mi hangsan ahi jeh chun athalpi asat kauvin, amani nucha chu ajon nai jeng tan. Langkhat a amani nucha in jong chuche gollhangpa chu ahin mu pai lhon tan. Hitichun akigal vetto tauvin ahile, alung u adong to gel cheh uvin. Chutah chun achanu in kichatah in, "Heno, heno, vete mo, hiche pi khu ipi ham, thilha ngam ham?" atin ahile, anu in phatah in aga ven, mihem ahi chu ahedoh tan. Achanu jah a, "Mihem ahi, ama khu nang tobang mihem ahi bouve," atipeh tan. Chule akhut a achoi kauvet vut khu thalpi ahi, hiche thalpi khu mihem thina thei, chuteng sahang jeng jong thina thei ahije, atipeh in, "Napan jong khuche tobang thalpi khu ana nei hi chu me?" atin. Achanun, "O," atin, chujouvin, "Ahile kihoupi thei ahidem?" atile, anu in, "Henge, ibola kihoupi mo ahi ding ham? Mihem hi khu me," atin. Chutia anun asei phat chun, nungah nu chu Mong-on thingphung chunga kon chun akumlhan, mipa lam chu ajon nai tan. Numeinu chun gollhangpa jah a, "Hei, kei jong nang tobang mihem kahi, ibola nathalpi a chu neidoi geh guh ham? Hin lhapil khan nate," tin asei tan. Chutia asei vang chun gollhangpan tahsanna anei hih laijin, nungah nu chu thalpi chun adoidoi nalaijin, "Nang ipi nahim, thilha nahim, ole mihem nahim, phatah in hung kiphong temin," ati tan. Nungah nu chun amapa chu akicha pon, asei be nalaijin, "Kei in nang tobang mihem kahi bouve. Nathalpi dop kauvet vut chu koi lhan lang kihoulim hite," tin ahin sei tan. Nungah nu hi lungtheng tah ima kisun pop lou lai, paper theng sat tobang lungthim anei nalai ahin. Ajeh chu ama hi mihem society lah a lhakha lou, anu le apa toh bou chuche gamthip noiya khosa ahi jeh a, mihem toh kipolkhom dan helou, lungtheng sel ana hin. Numeinu chun asei be nalaijin, "Kapan jong nang choi tobang thalpi chu aneijin, sa akap ji," atile, gollhangpan athalpi chu adom lha deh pon, "Namin seijin," atin. Numeinun adonbut peijin, "Kamin Deichamkim ahi, chule kapa min Seilhao ahi," atin. Gollhangpan, "Napa hoiham?" tin adong kit in, amanun jong, "Kachennau songko sunga na atonge," ahin tin. Gollhangpan, "Iti dana hibang gamthip laiya pi hi nana khosa u ham?" ati kit in ahile, Chamkim in lungtheng selin gollhangpa jah a, "Kapa neoseh seh lungthim phatlou jeh a hiche gamlah gamthip noiya hi eina thah amang u ahitai. Kapa Seilhao hi phat khat laiya chu Saijang khoa haosa ana hi." Nungah nu chun asei kit in ahile, "Nang namin ipi hija chule na umna hoilai ham?" tin adong in ahile, gollhangpan alungthim a, "O, ama hi mihem tahbeh hi mong ahi," ti ahin hedoh tan. Chuphat in, "Numeinu jah a kamin Jatinthang Thangboi ahi. Keima jong Kakho Saijang ahi e, ahin tin chujouvin athalpi dop chu akoi lha tan. Numeinu chun, O, apha e. Kei jong Saijang kho, nang jong Saijang kho, thakhat ihi lhon ahi, tin anuidoh in. Gollhangpan, O, ina kihetto lou vang uva ikho lhon thakhat hibou chu lana, tin. Chutia akihou lhon chu Deichamkim nu chun thingphung chunga akon chun angai lhilhi jengin. Gollhangpan ahile Chamkim, itia patsa hiche gamthip noiya hi nana um pan u hitam, atin. Chamkim in asot tai. Keima kum 3 kana hi lai chu eina pohdoh u ahitan. Chule tua hiche kalenna gamthip noiya hi kanu kapa toh kakhosat nau hi kum 19 alhing tan ahi. Gahet jing thei dinga chu kakum ding dan chu kum 3 toh kum 19 igom a le kum 22 lhing dan kahitai, atin. Kanu in nang hi nungah nahitai eiti e, atin. Gollhangpan anu in, Nungah mongmong nahitai, ati jou chun, Keima jong kum 26 alhing tai, atin. Chuin thu adong be nalaijin. Ahile napa haosa khat hija iti napa neo sehseh chun nana tha amang jeng u hitantem, atin alungdong lheh jengin. Tutun jong sehseh hi Saijang khoa haosa ahi jing nalaije, atin ahile. Gollhangpan adoh jeh chun nungah anu Deichamkim in athusima umdol themkhat chu aseipeh tan. Kapa hi sel mithun haotah ahin. Selte chu chikhuh umna jang lai, saikena mun chu ana dalha ji pouve. Chuphat chun kapan kho ahin sat pan tan ahile, khotung thei tah ana hi jeh chun chomlou kah in khopi lhingset in 37 kholai ana hidoh tan. Hiche kho chu saikena mun ahi jeh chun Saijang tin amin sah in. Hinlah kapan chomkhat chu haosat le khosung kivaihomna ho sang chun doithu jila doi kungpu hiding ana ngailu jo tan. Kapa neo sehseh chu phat chomkhat a din kho kivaipohna haosat ana vetsah tan ahi. Kapa neovin lungthim phatmona le sumselna ahin nei khah phat chun, khosung mi gollhang ho atila keiho ti chu kanu kapa chule keima kum 3 bep chapang chu jan noiya, gamthip noiya eina tha amang uva. Nahung kile kit uleh nathi gam diu ahi tia eina vailhah phat uva. Kapa lhase behseh jenga hiche gamthip noiya athi den dinga hitia hi kana um u ahitai tile, gollhangpan adatmah lheh jengin, alungthim in iti dana hitia pi chu tin agel agel jeng tan. Chuphat in gollhangpan lungdong tah in adong kit in, hibang gamthip laiya pi hi sahang thilha ti talouva jong ipi naneh uva, iti hinkho naman uva kum 19 jen hiche muna hi nakhosat den jeng thei u ham, atin ahile nungah anun adonbut pai jin. Kapa hi doi kungpu magic power nei mi ahi. Thilha sangah ten jong agin le akichat u mi khat chu hidan ana hi, atin. Keima neo lai vang chu ana hitan, kanu le kapan hitin eina seipeh lhon in. Hiche gamthip noi kavana lut u chun thil kidang tah ana um in. Pat gimnei tah ana um in, hiche pat chu abang le aging hulhul jin, abang le aphul lahlah jin. Akoma thingphung lentah khat aumin, asunga chun mi kap a pengpeng jeng chu kaja jiuvin. Chuphat in kapan doi thu asam a, hiche thingphung chu adoi umboh a ajep le thingphung chutipi chu keh ni ahung kiso in, thinghom laigil ka kap a pengpa chu kapa angsung senan ahung kinei jengin. Hichu thilhapu ahin. Thilhapu chun hiche gamsunga dia haosapu ahin. Gamsunga don le kei ana apeh lal jeh a, lhanggam thilha lengpan jong leiset kichai kah a dia chuche thinghom sunga chu ana hen den ana hitai. Hiche thilhapu chun kapa kengmo atuh in ataovin, Pu, neigot hi peh in kataove, atin. Chuin Selhaovin, ilo leng nadei jem, atile, thilhapu in, Pu, neihing hoijin, neigot hi peh in, atin. Chule keima hiche gamsunga haosa kahi. Gamsunga don le kei kapeh lal jeh a, Lhanggam lengpa in hiche thingkua hi a iti a dinga eihen den ahitai. Neihuh in tin atao tan. Chun sel louvin aphai, ken na galmite a konin nakithopi nange lungmong tan atin. Aseibe in, nanga kona deile ngai kanei je. Tin aseijin ahile thilhapun jong ipi ham pu. Seijin kabol thei jem venge tin asei tan. Chun sel louvin jong aphai, keima hiche na gamsunga hi phat chomkhat kakhosat nome, nanga kona panpina kangaichai atin ahile. Thilhapu chu ahung nuiyin, hichu kabol thei pen lampi khat nahin seidoh e. Henge kakithopi ding nahi. Kakithopina thei pen ho chu gamsunga, na um sunga damtheina, phattheina namu jing ding. Chule nanga dinga neh le chah aning jen jun ding. Chujongle thilha sanga, chule adang dang ho le sahanga kona kavenbit ding. Hiche nachunga nangaichat aum le, kamin thilha gampupa tin hin sei le chun apetpet a nakoma kahung umchet jing ding ahi ati tan. Sel louvin jong aphai, hiche ho jouse chu kachunga bolsoh kei tan atile, thilhapun abonchan achansoh ahitai. Nanop chanchan hiche gamsunga hin khosa tan. Naveng jing nange atipin, thilhapu chu chua kon chun aponin amang del tan ahi. Gollhangpa kom chun deicham kimin aseibe nalaijin, chutia chu ana khosa kana hiuvin, tuni chana jong khosa jom jing kahiuve atile, gollhangpa chu alungdong lheh jengin akha sunap nap jeng tan. Chutia chu chuti sum asei jou chun Chamkimnu chu thing chunga kon chun ahung kumlhan gollhangpa le achanu Deichamkim kom lam chu ahin jonin. Chamkimnun gollhangpa jah a, chapa, Saijang khoa nang koicha pen nahi ham, tin adongin ahile. Gollhangpan aseijin, keima Letkholal, khosung mantri pu chapa kahi e, ti tah chun. Deichamkimnu chu alunghang behseh in alungthim akoina jeh ahetapon. Ajeh chu Sese Selhao naopan gamthip noiya ana thahdoh niuva, Letkholal mantri pa jong chu lungthim phalou gel lamkai khat ana hi jeh a, gollhangpa chunga chu chuti lunghan dan ahitan. Deichamkimnun gollhangpa jah a, ana um ta nang hi tin akipatdoh vu jengin ajipa Selhao kom jonin lunghang tah in kilep japjam in ache phei tan. Deichamkimnu apotdoh chun, Deichamkim in gollhangpa jah a, olmo hih in, kicha hih in, ima ti ponte, kanu khu igel tabang ahi deh jipoi, angaina ahi ji bouve atin. Hiche kaumna gamthip noiya hin umden tan. Eini niseh le kichem hitin, kivop khom hite. Keiman hiche gamthip laiya lenkhompi ding loi le gol kanei poi. Nang nahung hi kakipah e atin ahile. Gollhangpa nungah anu Somai chu sottah aven. Chujouvin amel le alunggel hoa kon chun lungsetna khat ahin mudoh tan. Chuin gollhangpan, Chamkim, hiche gamthip noiya loi le gol beiya nachanga hinkho naman hi hahsa nasa jiem, atin ahile. Chamkim in, henge, ahah nama e, chule kapa tailou kin gol dang hiche muna hin kanei poi ati jou chun. Chamkim in, hungin, kakichepna mun ho navetsah inge tin, akichepna vel ho vet in apui tan. Thingphung lentah ana umin, hiche thingphung chu apahchan jeju jengin. Thingpah ho chu chop dingin chungleng va chitin ho chu aleng matmut jeng uvin. Thingphung chunga chun jong kiti, monkey ana touvin. Amani amu phat u chun jong ho chu ahung kumlha sausau uvin gollhangpa chu ahin nai heihui tauvin. Ajeh chu amaho chun amapa chu amu khalou lai u ahin. Gollhangpa akicha thimin ahile. Nungahnun kicha hih in ima ti ponte atin. Aban achebe kilhonin ahile vadung twi lilai chimset ana um kit in. Chuche lilai a chun nga tampi chubang sen asoh jing uvin. Nga ho umchan chu chomkhat set avet jou lhon chun gammang phaicham lah khat a apui kit in. Hiche lai mun chu phaicham ahin. Thingphung akeh pon hampa nel jitjet khup cheng cheng ho akeh in. Chu muna chun gamsa tampi ana lhauvin. Chule pahcha chitin pah jong chu ana pah dimset in. Pahcha pah hetthei ding dom ho chu English ten Chrysanthemum, rose, hibiscus, tulip, zinnia, pansy, dahlia, morning glory, Sharon pahcha le phaicham dunga pah lily ho jong chu ahiuve. Sunflower jong chu ana pachan jeju jengin, hiche phaicham chu avet hoi lheh jengin, ahoi dan chu phaicham hon lei pah toh abang jengin, langkhat a gam chu ivet le lungset set le lunghel hel jong aum ngei jin. Amani chu chuche pahcha ho lah a chun avah le avah le lhonin kihoulim toh akop lhonin, chuin gollhang pan Lily pah chu aga lheh boh in, nungah nu jah a ven Chamkim, hiche pahcha melhoi dan hi nang toh abang jengin lungset set aume tin ahile, Chamkim chu aga nui jin, pahcha toh tekah thei bep ahi nai, numei hinkho hi atin. Chamkim in gollhang pa jah a nang nahung hi, kei din anom chom e, kei lenpi ding gol le pai beiya hiche gamthip noiya kaumna hi kumkho asot tai, um peipei tan, kapa khu mipha ahi atin. Gollhang pan jong aumchan ahinkho man dan le alunggel ho aven ahile Chamkim lungsetna dihtah achan kha tan. Gollhang pan nungah nu jah a, ken jong nahinkho man dan le nalunggel chule namel a konin lungsetna dihtah kahin chan tai atin. Chupet tah chun Chamkim nu le pan thingphung panga konin guhthim thim in aumchan lhon hile, akihoulimna lhon chu angai ngai jeng lhonin, Chamkim in jong gollhang pa aga donbut in, henge, ken jong nang kahin ngaidoh tai. Chomcha nei kivoppi sunga hin nachunga lungmonna le kipana dimset jeng tai, ati laitah chun, Chamkim pa Selho chu ahung chomlhan gollhang pa chu aman tan. Gollhang pa chu, nang hi mi phalou nahi, kaumnau velhia hung nahi bouve, napa Letkholal chu kagalmi ahi bouve tin. Akhao choi chun gollhang pa khut chu akan tan ahile, gollhang pa akitom a, pan ding atile, Selho in a magic power a atha jouse chu ala amangpeh tan. Gollhang pa chu atha beijin achat thei tapon ahi. Nungah nun apa jah a, hepa, bol hih in, sugenthei hih beh in hepa. Hiche gamthip noiya ken ama tailou lenkhompi ding gol kanei pon. Lungset jong kachan tan, ama louvin mong jou ponge ati tan. Hinlah Selho in achanun asei chu ija selou bangin gollhang pa chu akaijin amaho pansatna songkul lam chun alhut tan. Chumuna chun Selho in gollhang pa Thangboi chu soh in avul tan. Niseh le ti ding thing atansah jin, chule insahna ding khom asuisah sah jin. Chutichun phat chomkhat a-engbol tan. Thing atatna chule khom asuinan akhutphang jouse akol lhagam tan ahile, nungah nun alungset in apa hetlou kah chun adammo tengule, amahon damdoi louva aman jiu thingna chu agalouvin gollhang pa khut amaha anuhpeh in ahile ana dam jitan. Nungah nun gollhang pa jah a, kapan hitin na-engbol jongle ken nang kangaijin kalungset e, lunglha louvin pangin atin. Gollhang pan, napan ei-engbol chenin keima nangma kalungset asang cheh cheh jo tai atin. Gollhang pa natohna a chun nungah nu chu aum jin. Akom alhakang thei pon, ajeh chu angai le alungset jeh chun nungah nun aseijin, na natohna a kalungthim aum jinge, atin. Nungah nun guhthim thimin apa jah a, hepa, ibola hitia hi ka u Thangboi khu nabol jeng hitam? Ibola nagenthei sah ji ham? Nabol genthei teng ken kave jou ji poi, bol genthei ji tahih in tin atao tao jin. Apan achanu jah a kavetda ji ahipoi, ichana amapa khun nalungset ham ti mudohna dinga hitia kabol ahi bouve. Gollhang pa nangailut khu dihtah in kamuchen tan. Tun vang sugenthei taponge. Kachapa khat banga kakivah ding ahitai tile Deichamkim akipah in, alungthim chu kipana adimset jeng tan. Chamkim in nikhat Thangboi jah a, heu, olmo hih in, hepan, napatepna ahi bouve. Kachapa banga kalungset ding ahitai ati e, atipeh tan. Chua kipatsa chun Selho in Thangboi lungsetna achunga ahin koi pan tan. Thangboi in jong Selho in alungsetna ho chu ahedoh soh tan. Nikho phabep che nungin Thangboi le Deichamkim in apa Selho chu ana chennau Saijang khoa kile kit dingin ajol jol jeng tan. Ajo jo nan Selho ahung nomlha ngal tan. Achedoh tah diu jeh chun agama thilha haosapu chu alunga aga gel le, hiche thilhapu chu akoma ahung um pai jin. Thilhapu in asei jin, ipi ham nangaichat ati pai jin. Selho in thilhapu jah a, hiche gam hi kadalhah ding ahitai. Hijongle kagenthei kahsatna neihin sumil lou jen in atin ahile, Thilha pun jong, "Henge, nidan lhahseh a ka umpi jing ding nahi," tin amang kit tan ahi. Selho khosung a galhung tai ti ahet phat un, minu mipa hon Selho Saijang haosapu chu angailu thei lheh jeng un. Khomite chun nihchen ponsil, jing an jan an son ding achoipeh un, hitichun ana lamto tauvin. Mipi kipah lheh jongle Selho naopa Saijang haosapu Popa le amantri pu Letkholal din lungdon mei ajing tan. Selho Saijang kho agalhun nidang hitichun kidang tah in cha khat anei jin, pasal ahin, amin Bolsom asah in. Chutia kum keh bang Saijang a ahung chenlut jou u chun, khomiten Selho hi haosapu kit din adei lheh jeng tauvin. Hinlah sese in haosat angah ding chu anom himhim pon. A upa chunga hin lungthim phalou agelgel jeng tan. Amonga Selho lou noinun sopi pasal khat anei jin, amapa chu lungthim lhasam mingol ahin. Angol vang chun asopi ahung lhun u chu akipah in, niseh janseh in Selho te in jeng a chun aum in apotdoh kha ji tapon. Jan khat hi Selho ahadam mon, ajinu chu mi in a lou le ai hol a agachedoh pet chun, Sese le Letkholal in by chance ana la lhon in, Selho alupna a chun chemjam in asunlih lhon tan. Selho jinu naopa mingolpa um pettah ahi jeh chun, chuche mingolpa chu Selho thisan chu anupeh lhon in, chemcha jong chu achoisah lhon in, chutah chun hasam in asap lhon tan. "Mithat kaman do lhon e, mithat kaman uve," tia asap lhon le, mingolpan le ima helou. Chupettah thilsoh pet chun, Selho jinun kotbeng ahin phapai jin. Chutia thil kibol amu phat a, ama jong kicha behseh in akisil chep din tan. Insung asung lha tapon. Chomkah louvin mipi ho ahung kikhom pai tauvin, Selho that a kingoh mingolpa chu aman tauvin ahi. Haosa inpi ti chu Sese insunga ahin kailut tauvin, ama la ima ahepha pon. Haosa hol a mantri pu Letkholal chun statement abol in mingolpa jah a, "Nang mithat nahi chu na," atile mingolpa chun iman adonbut pon. Chuphat in Letkholal chun adong pha kit ngal in, "Na unu Selho jinun natil a nathasah ahi chu na," atile mingolpa chun asuh asah helouvin ahung khasuh napnap in ahile, Sese in, "Midang koi kihol be ta ding, mithat chu ama hi ahi," atiuvin, kicheh tah in akihe tai. Chule asopinu Selho jinun atil a athasah ahi. Selho that hi Selho jinu ahi bouve, ama chunga tuni lhah thutanna kinei ding ahitai, ati tan. Haosa thulhuh chu jing nikho le Selho jinu le achate ni hi khosunga chensah talou ding, khopam a nodoh ding ahitai, ti chun thu atan lha tauvin ahi. Ajing nikho in haosa a konin kholhang sapphongna akinei jin, Selho jinun ajipa Selho atha tah jeh in, amau hi khosunga cheng talou ding, khopam a buh neo khat sahpeh a thahdoh ding ahitai ti chu haosa a konin sapphongna anei tauvin. Aseibe nauva chun, koi tabang hiche na kitoh na dinga panla lou aum le, khodan dungjuia vohpi jubel a kigam ding ahi, atiuvin ahile, mipi ho chu akihoulhi chulchul jeng tauvin, alungdong thei lheh jeng uvin. Haosa thupeh dungjuiyin Selho jinu le achate ni chu khosunga konin akaidoh un, khopam a pembuh asonpeh un, anodoh tauvin. Haosan khomipite thu apeh be nauva chun, koima khoche meithainu ti chu Selho jinu vil um theilou ding, kholai leng jong um theilou ding ahi, ti jong khauhtah in dan asem tan. Chunia kipatsa chun Selho jinu chu khomite meithaipi, meithainu tin aminsah tauvin ahi. Deichamgim teni nucha din lhisona le kana jing bou hitan. Khosung ahin lejot u chu vangsetna le amaho din hamsetna ahi kha jotan. Anu in Deichamgim jah a, "Ichennau gamthip chu kangaije, gamthip noiya um leu hen napa hitia hi thilou ding ahi," atile, Deichamgim akap in, "Heno, ihinkho hi jachat umtah isohdoh tauve." Janseh le achangseh uva aum jiuvin, Deichamgim nao chu deithei bep ahitan. Amani ucha chu akidaidai ji lhonin hitichun amaho le amaho akilungmon to ji tauvin. Khosung haosan dan sem jongle gollhangpa Thangboi vang Deichamkim te in a niseh le aga laileng jin, aga lhamon mon jiuvin. Thangboi in jong thil kibol thil umdan jouse chu ahet ahin, apa Letkhulal le Sese thilbol hi ahi chu kichen tah a ahet jeh a, engset setna chule Chamkim te lungset le ngailut jal a Chamkim te in a chu kholai galeng jia agavil jing jing u ahin. Nikhat Thangboi pa Letkhulal in achapa chu aphoh in, meithai te in a khu che tahih in, khosunga haosan dan asem nahet lou ham atile, gollhangpa Thangboi chun apa donbut in, ibola kache da thei ding ham, meithai nun ima suhkhel anei pon atin ahile, apa hung kisen in, ima suhkhel anei poi nati ham? Mithat chu koi ham, haosan dan dihtah a kiman a, khopam a kikoi ahitai tile Thangboi anui in, kanuijat sah se lou that chu nang le Sese nahi chula, najahcha lhon lou ham? Adihlou louva ibola thil nabol lhon a khopam a nathahdoh u? Nangni hi kivet lhon ta. Government a kahe lhon ding, jail a havai me ducha nahop lhon ding ahi. Ibola mi natha lhon ham? Atin, hiche thu hi ikihou chet diu ahi bou chu, atin ahile, apa Letkhulal chu alung hung hang tan. Meithainu chanu nadeichat man a chutia thu nasei na, tin achampong ahin kilahdoh in achapa chu ahin dal tan ahile, Thangboi chu ajamdoh tan. Gollhangpa Thangboi ajamdoh a pat hapta ni jouvin in lama ahung kile kit tan. Thangboi in ahung lhung tai ti Deichamkim in ajah ajah a chun, aseiji beijin akipah in, athanom in apa ale hin kit toh abahsah leu jeng tan. Hinlah Thangboi adammo thim jeh chun Chamkim koma aga laileng thei pon, in a aumin lupna chunga akijam in. Hiche nilhah chun ngalchangsa pu ho in ahung lhung tauvin, khomiten ngalchangsa chu ahom un, sachan jong akihom cheh tauvin. Sachan chu meithai te pelou ding behseh chu nopmo asauvin, meithainu chu ahoilai ham khat Jangchin chu sachan agapeuvin, tesi ho neh ding la ipi ham khat na, pai ding la sa tiu chu hidan ahin. Selhou te gamthip noiya agakhopem nauva thilha gam haosapun Selhou athau ahedoh tan, dan dihlou tah a kithat ahi jong ahedoh tan. Chule alangkhat a ngalchangpa athanau gam jong chu ama gamsung ahin, engset setna Saijang khomiten pat twi lah a ngalchangpa eh le jun asop u chu thilha chapang ho mit achogam tan. Hijeh chun thilha gam haosapu chu aseina jeh beijin Saijang khomipite chunga chun alunghang tan. Deichamkim te nucha jeng jong dan dihlou tah a abolnau jong chu akoma lhung tan ahi. Hijeh chun hiche Saijang khopi sumang din thilha atum asolin, Saijang khopi muna tolmang din aumtan. Hiche thilha thum ho chu meithainu ti chu Deichamkim te in a agalhung un. Thilha ho chun meithainu jah a, tujan hiche Saijang khopi hi muna katolmang diu ahitai atipeh tauvin. Chuche Saijang khopi a chun jana sel abut le bo Saijang kho munin kai ding atin ahile, sel ho chu athat un akihondoh jiji tauvin. Acha akhon kit le kiki i i Saijang kho munin akai ding ati kit le, acha ho chu agil a aman lhauvin akihondoh thuthu jiuvin. Hitichun khongpi dah api athouvin, ninnop tangkho lamtol akai jun, aneh u toh adon u toh chubang se asoh jeng tauvin. Chutia thilha ho chun Saijang kho asuhmang diu ahitai ti ahet phat u chun, Deichamkim in thilha ho jah a, pute ho chomkhat nei ngah un katauve. Khopi sunga galut ingting, setna neilou gollhang kalungset penpa beh gapuidoh inge tile, amahon phat um tapoi, kapat diu ahitai. Cheloi jin nahin lap khante atipeh un. Chuphat in Deichamkim alhai loi loi jeng tan, khopi lam chu ajon tan. Gollhangpa Thangboi chu mipi kikhopna khonggin a mun chu agaven ahile, hia chun ana umpon. Hichun alhai loi kit in gollhang te in a chun agalhai lut jeng tan ahile, gollhangpa chu ana lumin. Aman jong, he o, he o, hung thou loi jin hiche Saijang khopi hi munin akailhah ding koncha ahitai tin, thujeng jong seile theilouvin alalin ahai the thu jengin. Gollhangpa chu olten akijilele in, akigugei thimin ahile, nungah nun angah lal behseh jeng tan, khai khai, phat in eilhun den lhon ding ahitai, atin adah a man in akai pheng jeng tan. Chutah chun vanpi ahung kithing pan in, kolmanga kol, kolphe alah lah jeng tan. Huipi anung in, van aging in, akitum lut lut jeng tan. Gopi hamdah den aju pan tan. Hinlah anunga nu le gollhangpa chu khosunga aum nalai lhon in, go aha juh jeh jeng chun, umto kitat jal le bela tui kisunglha abang jeng tan. Huipi anung in van apa lala jeng in, amani jong chu bang go hattah chu atho lhon in ahile gollhangpa anatna jouse chu amo damdoh lo tan. Amani jong khopi pamlam jon in ajam jam jeng lhon in, kho ajing in mu athim in, muthim noiya chun akamdel jeng tan, hoilam jon a, hoilai chu hoilai hitam ti jong jan muthim noiya chun ahethei lhon tapon. Muthim behseh jeh a ache thei lhon lou hel phat chun, kithopina ahung e, kolphe tobang meivah tobang chu amani masanga chun ahung kidevah pilpel in, hichea chun amani chu chena ding lampi ahin kimu thei lhon in, khopi pamlam jon in ajam loi loi lhon tan ahi. Chamkim alal behseh in alheibut tapon, chuphat in gollhangpa nungah nu chu akaijin, achuti jam lhon tan. Khopam ningtin chu leiset ahung kihil pan tan. Mun kai ding bangin leiset akikeh sun, hiche leiset ahin helkehna chu alen cheh, alen cheh cheh jeng tan. Ajonan mihem kenga chopdohna thei ahitapon. Langkhat a alhei lhon jongle chutima chun lei khikheh chu alen cheh cheh jeng tan. Peldohna ding, lhaidohna ding aum thei mong mong tapon. Chutia aum lhon laitah chun thingphung lentah khat chu ahung lhun ahile, na anei in amani chu chuche thinga kon chun alem galkai lhon tan, amani agalkai chet lhon le leiset akitol pai tan, leiset kitol gin chu acheh jen jun jengin amelse lheh jengin, kol aphela le in nungah nu le gollhangpa chun Saijang kho mun in atolsuh jong chu amu lhon in, leiset akitol pan tah jeh chun khongpi gin le lakoi la asah gin u jong chu amang jep amang jep tan. Mipi kah le amau chu amang jep amang jep tan. Ajonan chuche Saijang khopi le miho chu leimata vakom dapnan aga kinei un, mihem khat a khat cha jong asohcha aum tapon. Deichamkim in alhi akithih in gollhangpa chu aga ngong koi jin. Gollhangpa Thangboi in, ibola nakah ham Chamkim, atile, Chamkim in, khomipite chu kalung ase thei val uve, tin Thangboi chun adonbut in, amahon atohgao kisan u ahi bouve, tin aseipeh tan. Chamkim in gollhangpa jah a, heu, thilsoh ipi um henlang, khopi mun in kai jongle, chule kapa aphat louvin thita jongle, nangma neilungset nahi kei din kipana sangpen le kakinepna lenpen chu ahitai, tin gollhangpa in, ven, lungsetnu, nalunggel thengsel ho le naumchan natongso nasomai abonin kei din kadei Chamkim suhhel jeng tai. Kahin lungset nahi hinkhoa ding ahi, atile, Chamkim kipah tah in anuijin, ken jong nangma hinkhoa din kalhenge, tin hiche Saijang kho mun in akai ni chun meithainu le achapa Bolsom chule Deichamkim le Thangboi tilou khomipite khatcha sohcham louvin, kolse dapnan akinei jun, athigam suhhel tauvin. Tese hon gala sohcha khat aume, aum teije kiti chu bangdan ahitan. Thangboi le Deichamkim chu akicheng lhonin kipah tah le thanom tah in akicheng khom lhon tan. Saijang kho ahin tungpha kit un, Bolsom letdoh kah le kisei thei kah a din Thangboi jin kho le veng achompha kit in, Bolsom din avelin Saijang kho ale tundoh kit tan ahi. Meithainu chapa Bolsom hi ginchat dolin, phungmin setsun ahilouvin Pu Dimngal phung sunga Bolsom te khu hingap diu ham ti ginchat ahin. Ana hitah lou jongle aboina jong um dehpoi, ajeh chu thusim ahi bouvin, thuseipan jong ajah ason thu asei ahin, asun hon jong ajah ason u ahoi jepna dinga asut hoi jep u jong thusim ahi umda lou ahi. Ahile thusim chu hichan chun akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Leiset hi anei um ahin, aneipa chu Pathen ahi. Aneipa alunglhai lou teng, atuh achoi hoa kona tolmanga um jing thei ahi. Aban thusim ana ngah jing u hite.